Perdón y culpa de plomo y paja. El perdón, el tan connotado, requerido y solícito perdón de aquí y de allá, y finalmente de ningún lado. Porque lo que no tiene peso propio es como paja barrida por el viento, acarreada sin destino fijo, arremolinada y finalmente desperdigada. Esto es lo que muchas veces sucede con el perdón de paja cuando lo decimos de dientes para afuera y no de lo hondo, de lo profundo, del pozo del corazón, en donde habitan las aguas del sincero perdón. Así que tendríamos que asegurarnos como seres imperfectos que somos, proclives a la ofensa y al agravio, muchas veces premeditado, de pedir perdón de fondo, con aplomo, sintiendo en carne viva el daño que hicimos a otros, rompiendo la barrera de nuestra fría indiferencia, no sólo para esperar el perdón del otro, sino también el propio, lo cual viene a ser un salvoconducto en caso de que el agraviado no lo quiera otorgar. Muy su asunto. El perdón sincero se asemeja a la nube gris azulosa, cargada de agua, que de pronto, al grito del trueno, se derrama en torrente de lágrimas del cielo al suelo. El falso perdón se parece a la nube blanca, algodonosa, cargada de soberbia presuntuosa, sin derramar una sola gota sobre la árida tierra que en silencio aguarda y espera. Soberbia vanidosa que porta de lado el sombrerete elegantón del orgullo, que al ser doblado apuntala, cual dura cuña por los cuatro lados, al frágil esqueleto del monumental ego osteoporoso, cual rancio queso gruyère que las mismas ratas rehusarían comer. Sin embargo, el hombre y la mujer ensoberbecidos aceptan al agujereado ego rancio con agrado y a la carta como suculento platillo a degustar, que más les valdría como un veneno vomitar. Pero en vez de eso lo llevan injertado más allá de lo alto del paladar, en la dura testa, haciendo despliegue de él en todos lados. En alarde de prepotencia, control, dominio de costa a costa, donde mando, con las manos aferradas al timón, va a cuanta falsa capitanía la de estos esforzados sociópatas, tiranos de egos agigantados, pero trastornados, donde el perdón no tiene cabida. Por eso su fragilidad, pues el que no sabe pedir perdón y perdonar es débil moral y acumula pesada culpa, culpa de plomo, cual carga sin igual, volviéndose cada vez más densa y más tarde que temprano acabará quebrando, machacando al esqueleto poroso del ego inculpado, convirtiéndolo en estéril y simple fuego fatuo de tumba o algún pantano. Plomo y paja, paja y plomo, de eso está relleno el espantajo del ego del pasado y actual ser humano. En ocasiones los egos encumbrados gustan de otorgar el perdón desde lo más alto de su falso pedestal de mármol, como lo hacía el arrogante Nerón. En realidad no lo dan, es espejismo, falso, de arenas burlonas, tan solo aparentan darlo como gesto de benevolencia egótica, haciendo gala de lo magnánimos que son ante los demás, no sin antes hacerse del rogar una y otra vez más antes de soltarlo, como si se tratase de un perro negro atado al árbol, dando a entender, yo aquí arriba y tú allá abajo cual despojo humano, de rodillas y a mis pies. Así que cuando sueltan al perro negro y bravo de su falso perdón, lo que realmente hacen es un abuso, un acto de venganza, un ataque de colmillos a la yugular, en obediencia ciega a su cruel y narciso ego, cual amo peculiar, ante aquel que está pidiendo un legítimo perdón, lo cual lo exime de la culpa, pero al otro no, por egocéntrico perverso, deseoso de causar escarnio en su víctima sumisa, con el ego doblegado frente a aquel que lo tiene ensalzado. Oh ego vengativo, la venganza te sitúa en el pasado y en el futuro, porque recuerdas lo que te hicieron en el ayer y porque tienes en el futuro el deseo de fraguar tu desquite. Mas el dolor, la angustia, originados por el sentimiento de culpa, te sitúan en el presente, y es justo aquí, el centro,
donde llegada la hora se obtiene la redención mediante un acto de contrición. Mas estos seres tenebrosos no se libran tan fácilmente de sus resentimientos y rencores, cuales sombras fantasmales que habitan en la casa embrujada que tienen por mente obnubilada, al no ir al rojo pozo del corazón y sacar del hondo al sincero perdón. Si se quisieran a sí mismos el conjuro se daría, pero como no, se atan más a sus pesadas cadenas con el doble candado de la culpa de plomo, y viven una pobre vida de prisión autoimpuesta, sin considerar que el sentimiento de culpa es plomada que anuncia la fatal caída vertical, tanto para aquellos que no piden perdón, como para aquellos que no lo dan, haciéndose la culpa cada vez más densa como la bruma, conforme avanza la tarde en lo profundo del bosque, perdiendo el rumbo, la dirección que lleva al cruce de frontera y de ahí a salvo a la ciudadela de la conciencia tranquila y serena. Pero no, se quedan en el extravío brumoso, a tientas, con la brújula rota del no perdón. Hay al recuento final de sus vidas ensoberbecidas, donde la angustia, cual atroz espectro fantasmal, hará su aparición en aquella ruin y embrujada mansión, teniendo lo que afrontar, a no ser que lo quieran conjurar con la claridad del ingrediente esencial, la absoluta sinceridad que despeja el bosque de la bruma del pesar y conjura todo mal hechizo de la casa fantasmal. Cuando vamos por la vida con el ego por delante, mal asunto. Cuando es con el corazón y la razón, buenos resultados. Con el primero, la más leve ofensa cual granito de arena se nos hace del tamaño de una montaña. Con el segundo, una ofensa grave cual montaña se nos hace un granito de arena. Esto marca la diferencia entre una persona susceptible y otra que no lo es. Al no haber susceptibilidad, no hay vulnerabilidad, solo ecuanimidad, el mejor de los manjares en el banquete de la personalidad, porque la susceptibilidad en el carácter es el medio ideal para lograr el estado de la autorrealización del ego insano, con lo cual se abre todo un amplio mundo de posibilidades para abordar al sufrimiento. Por eso, en las relaciones humanas, cuando surgen los problemas, la importancia de la ecuanimidad. Esta nos brinda la oportunidad de dirimirlos sin fricciones. Pero los y las susceptibles prefieren producir el fuego a través de la burda y tosca fricción de la astilla y la madera, agitación, ruido, en vez de la serena y silenciosa lupa de aumento de la ecuánime calma que da paso a la razón y sosiego. Mejor incinerar el conflicto con la lente de aumento que con la fricción que genera pelea, excitación y se suma como nuevo conflicto al problema, lo alimenta y aumenta porque no es tanto lo que se dice, sino cómo se dice. Puede ser con consideración y encanto o brusquedad y cortante agresividad. Todo esto nos puede llevar al terreno abrupto de la ofensa y el agravio. Hay que ser cauto porque, si no, la veloz liebre de la culpa no tardará en llegar al cabo de un rato. Hará su madriguera en la mente del victimario, escarbando y escarbando hasta llegar a la cámara del subconsciente, donde se instalará para quedarse por largo tiempo muy cómodamente. La liebre de la culpa irá creciendo día con día, abarcando más y más debido a la demora de la lenta tortuga del perdón tardío, con meses o años de retraso. Cuando ésta llega, si es que llega, quizá ya es demasiado tarde. ¡Ay, la culpa! ¡Qué pesado cargamento de plomo disfrazado de oro, llevado por la desvencijada barcaza de la conciencia adormilada, frente a la cual se abre un ancho río que no ha de cruzar tan ruin navío! ¿Y el barquero? ¿Quién lleva los remos? El orgullo es el barquero del ruin navío, dice la voz de la razón que grita a la otra apartada orilla del río. Orgullo que prefiere hundirse en lo hondo de las aguas, abrazado a su pesada carga guardada en el costal ribeteado de burdos resentimientos y fuertemente anudado de rencores añejados, pues la dupla del orgulloso y el avaro
es tan fuerte que prefieren cruzar juntos las ardientes puertas del infierno que soltar su pesada carga atesorada, uno de oro y plata, el otro de pulsante culpa ingrata, antesala del Averno, siendo recibidos por Belcebú sus carbones encendidos, para ser quemados y en cenizas convertidos. ¿Valió la pena todo esto? ¿Valió la pena el sufrimiento de la culpa, arrastrada cual jerga inmunda por la calzada del tiempo, y al llegar a su fin desembocó en un mayor tormento? ¿Valió la pena todo esto? Sin embargo, en la otra y distante orilla se yergue un faro, alumbra fuerte lanzando un rayo. Es la luz de la razón como guía para aquel que de buen talante, que rema cual humilde barquero en su noble navío, y que sin duda ha de cruzar tan amplio río. Todo se resume a esto. No estoy molesto porque me hayas gritado, insultado, mas sí lo estaría si yo a ti te lo hubiera hecho. Esto marca el ideal. De ser así, la liebre de la culpa sería rápidamente alcanzada y desplazada por la metamorfoseada tortuga turbo del perdón inmediato y asunto resuelto. Es más fácil pedir perdón y perdonar cuando se tiene una clara visión del origen de las reacciones, tanto ajenas como propias. Perdón, sí, pero ¿por qué? Cuando lo desciframos a través del análisis, la introspección, surge entonces en nosotros la instantánea comprensión. Y esa es la cuestión. Tomado del libro Radiografía de las Apariencias, de Vicente Castellanos Alcázar.